ymlaen at fi fan hyn. Dewch ymlaen at fi fan hyn. Ti'n dod ymlaen at fi? O, da iawn ti. Beth yw'r enw ti? Fflif o ti, ia? A faint yw'r doi ti? 4. 4. Ti'n mynd â ferch fawr. Ti'n yn ysgol? Wyt ti pa ysgol ti? Dafydd. Yn y Dafydd. Da iawn ti. Os adnod y ti ddim? Dwi'n cerdded. O, da iawn ti. Wy'n siŵr bod y gyd ydi mwynhau hynna. Ti'n mynd i aros fan hyn nawr i gael stori bach dy fi? Ti'n dod ymlaen fyd? Chi'n dod ymlaen? Bydd mami ddod y fyd? Ti'n dod mami dy ti? Mi gael chydig bach mwy o gwmni lan fan hyn. Dyma ni. Feit, beth yw'r enw di? Martha ti? O, mae Martha'n teulu ni. Mae Martha'n teulu ni. Mae'n ti dweud fan di? 7. O, mae Martha teulu ni bron a bod yn 6. O, feit. Nawr te, pan chi ddim yn yr ysgol, beth chi'n hoffi wneud? Wel, dwi'n cael y cinio gyda'r ysgol. Reit. Ti'n licio? Cinio. Ti'n licio lliwio bethau mewn y ti? Reit. Wel, am amser dy fi, chi'n bod beth yw un o'r pethau wy'n licio wneud? Wy'n licio mynd allan a gwylio adaf. Chi'n licio adaf? Os wy'n yr ardd? Wy'n siŵr bod fai yn yr ardd, does? Nawr te, os wneith o'n weithio, mae llun dy fi fan hyn, i chi? O, aderyn, chi wedi gweld un o'r reina? Na, pa liw di'r pli? Ie, rhyw brown goch oren, beth arall sydd wedi gael? Glas. Glas? Di, oes? A gwe. Gwe, da iawn ti. Ia, dwi'n bod faint yno chi sydd yn gallu weld e o le chi. Mae'r sgrin braidd yn fach, eich bod chi sydd yn ymyl i eich gallu i weld e. Nawr, te, cwestiwn anodd. Sy'n syniad at ti beth yw enw fe os? Un o'na chi'n gwybod? Sgriff coed. Da iawn, sgrych y coed. Chi'n gwybod pam ma wedi cael yr enw na? O, mae fe'n sgrechian. So mae sgrych y coed yn enw da yno fe. Sgrych oherwydd bod e'n sgrechian, a coed oherwydd ble chi'n meddwl mae fe'n byw. Mewn coeden. Wrth gwrs, sgrych. Beth sy'n ei gwneud? Sgrych y coed yw hwnna. Nawr te. Cwestiwn rili anodd nawr. Beth sydd yn ei gig? Rhywbeth mae fe rili'n licio bita. Os rhywbeth chi rili'n licio bita? Beth ti'n rili licio bita? Bethau chobos. Bechdan chobos. Beth amdano ti? Bechdan cucumber. Right. Wel, dyma beth mae sgrych y coed yn licio bita. A mae'n tyfu ar y goeden yna. Coeden ddelwen. A fe'n nhw, fath o gnau. Allwn ni ddim bita fein. Sa'n ni'n bita fein, bydden ni'n sal. Ond, adeg yma o'r flwyddyn, y mes yma, mesan i wyn. Dyma beth mae sgrych y coed rili'n licio i bita. Nawr, mae'r ddelwen, dim ond un gangen fach sydd yna, trwy fisoedd y Gwanwyn a'r Haf, mae'r ddelwen wrth i'n brysur yn tyfu rhain mwyn i sgrych y coed a chi bita nhw.
yn yr Hydref. Nawr te, mae un goeden dderwen yn gallu cynhyrchu cannoedd, os nad miloedd o rei, a mae hyn yn anhygoel. Dim yn dderyn mawr, nag di. Ond wyddwch chi, amser yr Hydref, mae un sgrech y coed nawr, mae un sgrech y coed yn gallu casglu rhwng 2,000 a 3,000 o rei. Dwi'n mynd i fod lot o fwyd iddo fe. O, mae hwnna lot o fwyd. Chi'n credu bod yn gallu bita nhw i gyd efo un tro? O na, bydde bola tost y fe, sa'n ni'n trio bita nhw i gyd. Ond mae fe'n casglu nhw oherwydd mae fe wedyn yn plannu nhw'n y ddeiar mwyn bod e'n gallu cael bwyd trwy y gaeaf. Milion fel, a mam a dad eich maen nhw'n mynd i arfach na prynu bwyd. Chi'n mynd bita fe gyd ar unwaith, nag dach? Mae chydig yn cael ei roi yn y cwpwrdd ar gyfer diwrnod arall. Wel, mae sgrech y coed yn neud yr un peth da fein. Mae o'n claddu nhw'n y ddeiar, a wedyn, yn ystod y gaeaf hir, mae o'n mynd nôl, a mae fe'n gallu pigo nhw fyny a bita nhw. Be sy'n dda ydi, y sgrech y coed, mae fe'n plannu fein bob man. Ond mae fe'n cofio ble mae fe wedi i plannu nhw sydd yn anhygoel. Y sgrech y coed yn gallu cofio ble mae fe wedi plannu rhain. So mae bwyd efo drwy'r gaeaf. Ydy'r goeden ddelwen, chi'n credu, yn neud ffafr mawr gyda sgrech y coed yn cynnyrchu fein iddo fe'n bwyd? Ydy. Mae sgrech y coed yn dibynnu raddach ar y ddelwen i gynhyrchu fein, i dyfu fein ar ei gyfer yn fwyd. So, a ddyle sgrech y coed ddiolch i'r ddelwen, chi'n credu? Am wneud bwyd iddo fe. Dyle. Ond mae sgrech y coed yn wneud rhywbeth, nid jyst i ddweud diolch, ond mae fe'n wneud rhywbeth hefyd i helpu y ddelwen. So mae'r ddelwen yn helpu sgrech y coed, ond mae sgrech y coed yn helpu ddelwen. A dyma sut. Pan mae sgrech y coed yn plannu rhain yn y ddeiar, fi wedi dweud mae'n dod nôl, a mae fe'n ffeindio nhw a bita nhw tydi. Ond, dyw e ddim yn dod nôl i bigo pob un i fyny. Mae rhai o rhain yn cael ei gadael yn y ddeiar. Nawr te, sa chi'n mynd adre, sa chi'n plannu hwnna mewn pot nawr, beth chi'n credu bydde wedi digwydd erbyn blwyddyn nesaf? Da iawn. Bydde hwn yn dechrau tyfu yn goeden ddelwen bach. A am bob un o'r rhain bydde'r sgrech y coed wedi plannu, gallen ei fod yna goeden ddelwen newydd. A ni angen y coed newydd yma, yn tydan. Nawr, tysa sgrech y coed ddim yn pigo nhw, a mynd â nhw'n bell i ffwrdd, bydde'r rhain byth yn tyfu'n goeden ddelwen. Oherwydd, tysa nhw syrthio reit o dan y goeden ddelwen, bydden nhw ddim yn gallu cael digon o fwyd o'r tir, bydden nhw'n cael digon o ola i allu tyfu yn ddelwen newydd. Mae rhaid iddyn nhw gael eu symud yn bell i ffwrdd o'r ddelwen mwyn iddyn nhw dyfu'n goeden newydd. So beth sydd gyda ni yn myd natur ydy, mae gyda ni sgrech y coed a'r ddelwen. Mae'r ddelwen yn helpu sgrech y coed, a mae sgrech y coed yn helpu'r ddelwen. Mae un peth yn helpu'r llall. Nawr te, dyna beth ni fod i wneud, dyna beth mae Iesu isio i ni wneud.
esiampl o fyd natur. Helpu'n gilydd. Wy'n siŵr bod chi'n helpu eich gilydd, ydych chi? Chi'n helpu eich gilydd adre? Ydych chi'n siŵr am hynna? Chi'n helpu plant eraill yn yr ysgol? Ydych, wy'n siŵr. A beth sy'n ddiddorol ydy, mae natur eisoes yn neud hyn. Mae lot o esiamplau i gael ym myd natur, lle mae un peth yn helpu rhywbeth arall. So dyna'r neges fach sydd gyda fi i chi. Oedd Iesu'n helpu pawb yn doedd. Dyna oedd yn yr emyn oedd Gwenno wedi i darllen. Dwylo ffein doedd dwylo. Iesu'n helpu pobl eraill. A mae natur yn union yr un peth. Ia? Dyna ni. O, diolch yn fawr iawn i chi. Dyna ni. Reit, beth ydyn ni nesa? Yr ail emyn. Emyn 63. Gofala Duw a thad pob dawn yn dyner iawn amdano. Mae'n tai yn llawn o'i roddion rhad o boed ei gafiad ynom. Diolch. Wy'n sylweddoli fi wedi camddarllen trefn yr oedfa'n barod oedd y ddarlleniad i fod sbel yn ôl. Mae'r darlleniad, wy'n siŵr bod chi'n gyfarwydd iawn â hwn o pennod 17 lyc, glanhau 10 o'r gwahangleifion. Roedd Iesu ar ei ffordd i Jerusalem, yn mynd trwy'r wlad rhwng Samaria a Galilea, ac yn mynd i mewn i ryw bentref, pan ddaeth 10 o ddynion gwahanglwyfus i gyfarfod ag ef. Safasant bellter oddi wrtho a chodi ei cheisiau arno. Iesu feistr, ti gael ha wrthyn? Gwelodd ef hwy ac meddai wrthynt, ewch i'ch dangos eich hunain i'r offeiriaid, ac ar ei ffordd yno, fe'i glynhawyd hwy. Ac un ohonynt, pan welodd ei fod wedi ei iachau, a ddychwelodd gan ogoneddu Duw a llais uchel. Syrthiodd ar ei wyneb wrth draed Iesu gan ddiolch iddo, a Samaria doedd ef. Atebodd Iesu, on i lanhawyd y 10, ble mae'r 9?
A'r estron hwn yn unig a gafwyd i ddychwelyd ac i roi gogoniant i ddiw. Yna I meddai wrtho, cod, a dos ar dy hynt, dy ffydd sydd wedi dy iachau di. Ac yna, tair adnod byr o lythyr Paul at y Thessaloniaid, y llythyr cyntaf, pennod 5, adnodau 16 I 18. Llawen hewch bob amser. Gweddiwch yn ddibaid. Ym mhob dim, rhowch ddiolch, oherwydd hyn yw ewyllus Duw yng Nghrist Iesu I chwi. Dwi am ddarllen gweddi eto ar y thema diolch. Un o weddia Nick Fawcett, y parchedig Nick Fawcett wedi I chyfieithu. Gweddi gobeithio sydd yn neud I ni feddwl ella am lawer o bethau gallen ni ddiolch amdan, ond ella ni ddim yn neud fel arfer. Gawn ni gyd weddio. Ein Duw graslon, mae cymaint gennym I ddiolch amdano. Cymaint i'w ddathlu. Ond ein cywilydd anghofiwn yn rhy aml. Clyw nawr ein diolch am y bendithion lawer ydym yn ei mwynhau. Rwyt ti'n rhoi ni ein holl anghenion dyddiol a llawer iawn mwy. Digonedd o fwyd, pob math o ddillad, cartrefi cysurus a moethus ffin niferus i'w cyfri. Na allai'r rhai aeth o'n blaen ni, na nifer o bobl heddiw hyd yn oed breuddwydio amdanynt. Mae cymaint gennym sy'n gwella ansawdd bywyd o ddydd I ddydd. Ysgolion, colegau a phrifysgolion, siopau ac archfarchnadoedd, adloniant a chyfleon oriau hamdden, gofal iechyd a wladwriaeth les, gwybodaeth a flaenau ein bysedd a thechnoleg i'w defnyddio. Mae gennym fyd sy'n llawn amrywiaeth a harddwch anghredadwy. Llefydd sy'n ein gwefreiddio a'n hysbrydoli. Neu ble rydym ni'n gorffwys ac yn ymlacio. Digonedd o fywyd gwyllt. Planhigion ac anifeiliaid i'n swyno a'n cyfareddu. Pobloedd o wahanol bersonoliaethau, cefndiroedd a dealltwriaeth. Cawn ni cyfarfod a siarad a rhannu a hwy. Am bopeth a dderbyniasom. Rydym am roi diolch I ti. Mae cyfleoedd gennym I garu a chael ein caru. Boed fel rhiant neu blentyn, gŵr a gwraig, brawd a chwaer, perthynas neu ffrind. Ac yn goron ar y cyfan, mae gennym wybodaeth am dy ofal. Dy ddaioni di gymnewid, dy arweiniad cyson, dy bwrpas sy'n parhau, a'r drigaredd di hysbydd. Ein Duw graslon, mae cymaint gennym I ddiolch amdano. A heddiw rhown amser I gofio hynny. Amser I werthfawrogi popeth a dderbyniasom. I lawenhau fod y bywyd hwn mor gyfoethog, ac I ddathlu'r trysorau a roddais di ni yng Nghrist. Am bopeth a dderbyniasom, rydym Dduw yn wir ddiolchgar. Amen.
nesaf yw 135. Wedi dewis hon am reswm arbennig a byddai'n cyfeirio at hwn yn y myfyrdod yn y munud. Mae'r emyn yma, cyfieithiad yw o emyn yr Almaenwr Martin Venkat. Mae wedi cael ei seilio ar 2 adnod yn llyfr Ecclesiasticus yn yr Apocrypha, a dyma'r adnodau, ac yn awr bendithiwch ddiw'r cyfanfyd, sy'n cyflawni ei fawrion weithredoedd ym mhob man, sy'n mawrhau ein dyddiau o'n geni, ac yn ymwneud â ni yn ôl ei dwigaredd. Rhoi ef i ni lawenydd calon, a llenwi ein dyddiau ni a heddwch, a Israel hefyd am byth. Rhoi i ni sicrwydd o'i dwigaredd a gwaredigaeth yn ein dyddiau. Dyna'r geiriau mae'r emyn yma di selio arno fe. Diolchwn oll i Dduw, a llaw a llais a chalon, can rhyfeddodau mawr a wnaeth i ni blant dynion. Dyddiau'n mebyd ni a'n cynnar gamre gwan, di rif yw'r doniau hael, a ddawn ddibaid un y rhan. Diolch. Siw fel chi di am, diolch ydy'r thema y roedfa bore yma. A fi'n mynd i ddechrau gyda y stori fach. Wy'n siŵr bod chi, lot ohonoch chi, wy'n siŵr pan yn fach, wedi cael eich dwy'n i fyny efo'r arfer o ddweud gras cyn bwyd. Wel, stori yw hon am deulu. Eistedd lawr i gael cinio dydd Sul. A mae'r tad yn gofyn i'r ferch fach, alli di ddeud gair o ddiolch. A mae'r ferch fach yn dechrau. Diolch Dduw am y tatw. O, am y tatw rost. Y pys. Y moron. Y cigeidion.
Ac yna, saib. A mae'n troi at ei thad a mae'n dweud, Dad, os rhaid i fi ddiolch am y bresych yma hefyd? A mi siw bod ni gyd mewn ffordd i fydda'n gallu cydymdeimlo â'r ferch fach yna. Dwi ddim yn y ffwydd eich i ddiolch am bob peth. Ond eich beth ddylen ni wneud ydy diolch ym mhob peth. Dwi'n yn credu bod Duw yn disgwyl eich ni ddiolch am bob peth. Mae yna brofiadau yn ein bywydau ni gyd. Allwn ni ddim diolch amdanyn nhw. Ni'n meddwl am lot o bobl yn ein byd ni bore yma. Ukraine, Somalia, Pakistan, Florida, Thailand, Donegal. Mae'r rhestr yn hirfaeth. Mae'n anodd iawn i'r bobl allan y llefydd yna allu diolch am yr argyfwng maen nhw'n ffeindio eu hun yno fe. Ond wrth feddwl am hyn, o'n i'n meddwl am un adnod nes i ddarllen yn gynharach o lythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid, pennod 5 ac adnod 18. Ym mhob peth rhowch ddiolch, oherwydd hyn yw ewyllus Duw yng Nghrist Iesu I chwi. Ia. Un adnod, 3 chymal, a nawn ni edrych ar y 3 chymal. Yn gyntaf, ym mhob dim rhowch ddiolch. Yn ail, hyn yw ewyllus Duw, ac yna'n drydydd, yng Nghrist Iesu I chi. Ia. Ym mhob dim rhowch ddiolch. Nid am bob dim. A mae yna wahaniaeth mawr yn fyna. Fel wy eisoes di nodi. Eich allwn ni ddim diolch am bob dim. Ond eich bod eisiau ni ddiolch ym mhob dim. Dyna beth yw anogaeth yr apostol Paul I ni'n fan hyn. Beth bynnag ydy'r sefyllfa, tyfiwch I lawr yn bellach na'r arwynebol I weld beth sydd gyda ni y gallen ni fod yn rhoi diolch I Dduw am dan y fe. Meddyliwch os chi'n sal. Chi'n gallu diolch am y meddyginiaethau, am ofal meddyg, am ofal nyrs. Mewn profedigaeth, ni'n gallu diolch eich am gyffyrddiad y llaw yna gan ffrind neu aelod o'r teulu. A chi'n gwybod mae'r person yna'n deall yn iawn y sefyllfa chi yno fe. Mewn trafferthion, llwn ni ddiolch am y cymorth ni'n gael gan ffrindiau. Ia, twfio I lawr I weld beth yn union y gallwn ni fod yn diolch I Dduw amdan. A mi'n siŵr bod Paul fan hyn hefyd yn annog pobl I dwfio ymhellach a meddwl am bendithion Duw da ni yn ei gael, beth bynnag fo'r sefyllfa. Chwilio am hwnna, cariad a gofal Duw. A dyna mewn ffordd pam o'n I wedi dewis emyn 135. Wrth I chanu hi, mi'n siŵr bod chi'n teimlo, mae hon allan un o emynau mawreddog diolchgarwch. Allwn ni ddychmygu allan Martin Fincat yn eistedd lawr ac yn cyfansoddi hon ar ôl cynheuaf toreithiog yr ysguboriau yn llawn, digon o fwyd ar gyfer y gaeaf, popeth yn iawn. Ond mae reality y sefyllfa yn gwbl wahanol. Cefndir tlawd oedd gan Martin Fincat. Oedd e'n awyddus I fynd I Brifysgol Leipzig I astudio diwinyddiaeth a dod yn weinidog. Ond I wneud hynna, fi o rhaid iddo fe weithio, casglu arian, bod yn merbodus iawn gyda'i arian,
cyn mynd i'r brifysgol. Ar ôl gorffen ei gwrs, siom pellach, chafodd e ddim gofalaeth. A deud y gwir, fi o rhaid iddo fe aros am 6 mlynedd cyn cael gofalaeth yn amser hir mewn ffordd i aros. A fe gath e ofalaeth gofal eglwys, un o'r eglwysi Lutheraidd yn ôl yn ei dref enedigol yn Eilenberg yn 1618. Nawr, wi'n gwybod os oes haneswyr yn eich plith chi, ond os oes, fe fyddwch chi'n gwybod bod yna arwyddocâd arbennig i'r flwyddyn 1618 yn yr Almaen. Dyna flwyddyn y torrodd y rhyfel 30 mlynedd allan, the 30 Years' War. Nawr, mae rhai haneswyr yn dweud hyn, bod effaith ddinistriol y rhyfel yma ar yr Almaen yn waeth na'r rhyfel byd cyntaf a'r ail gyda'i gilydd. Mae'n anodd eich dychmygu hynna o'r lluniau da ni wedi gweld o'r dinister yn ystod y rhyfeloedd byd. Ond dyna beth mae ambell i haneswr yn ei ddeud, bod y rhyfel yma ymlaen am 30 mlynedd wedi cael effaith waith ar yr Almaen na'r rhyfeloedd byd. Yn Eilenberg, oedd Martin Vincat yn ystod y cyfnod yma, a mae'n debyg oedd y ddinas yma, oedd hi'n dref geirog, oedd yna waliau o'i hamgylchu, waliau eitha uchel. Ac oherwydd hynna, mi oedd yna rhywfaint o amddiffynfa i gael yn y dref yma, oddi wrth y byddinoedd oedd yn ymosod ar yr Almaen. Ac wrth gwrs, effaith hynna oedd bod lot o bobl wedi ffoi i Eilenberg yn meddwl mae hwn yn le mwy diogel i fod. Ond wrth gwrs, gyda'r holl ffoaduriaid yma, oedd yna broblemau yn dod yn ei sgil nhw. Gymaint o bobl wedi ffoi i'r ddinas, gorboblogi. Allwch chi ddychmygu, mae hwnna wedi arwain mlaen wedyn i brynder bwyd, i newyn. A mae yna sôn am bobl y dre yma yn ymladd yn y strydoedd, jyst i gael bwyd. Canlyniad y newyn, pla angheuol. A fe fi o cannoedd miloedd o'r bobl oedd yn byw yma a ffoaduriaid farw. Un ohonyn nhw oedd gwraig Martin Vincat ei hun, gan adael Vincat i fagu plant ifanc iawn ar ei ben ei hun. Oedd y sefyllfa yn Eilenberg yn wael iawn ac yn gweithygu fel oedd y rhyfel yma yn mynd yn ei flaen. Dim ond Martin Vincat, ar ôl rhyw 20 mlynedd, oedd ar ôl i ofalu am y ffoaduriaid. Oedd neb arall, mae'n debyg, yn fodlon i helpu fe. Ac oedd Martin Vincat wedi rhannu i ddillad ei a dillad ei blant rhwng y ffoaduriaid. Pryn oedd gyda nhw unrhyw beth i wisgo, ond beth oedd nhw'n gwisgo. F'un peth oedd e'n rhannu'r bwyd oedd gyda fe. Ac yn aml iawn, dim ond brwsion oedd ar ôl ella ar y plat iddo fe a'i blant. So, sefyllfa druenus iawn, argyfyngus iawn oedd Martin Vincat yna fe, yn sicr fel oedd y rhyfel yn mynd ymlaen. A te diwedd y rhyfel 30 mlynedd yma, yr ysgrifennwyd yr emyn yma. A rheswm nath ei ysgrifennu hi oedd o isio rhywbeth i'w blant, i'w adrodd neu ganu, cyn bod nhw'n eistedd i lawr i gael pryd o fwyd. Dyna pam sgwennodd o hon, emyn neu gweddi cyn bwyd oedd ei fod. Nawr, pan ni'n edrych ar y geiriau sydd yn yr emyn yma, mae'n anhygoel i feddwl beth oedd y cefndir pan gath e i ysgrifennu.
yr holl gyfoethog ddew. A llinella fel hyn, rhyfeddodau mawr a wnaeth I ni blant dynion. Dirif yw'r doniau hael a ddawn ddibaid i'n rhan. Ia, a pryn oedd gyda nhw bwyd. Pryn oedd gyda nhw ddillad. Mae'n sôn wedyn am dangnefedd dan ein bron, mewn rhyfel. Calon, lawn llawenydd. Mae'n sôn am ddiwn I cadw nhw trwy hoes, gwaredu nhw rhag pob drwg. Ia, ddim y math o eiriau lle byddech chi'n disgwyl I rywun I ysgrifennu fel geiriau o ddiolch, a nhw'n byw mewn argyfwng ofnadwy. Ond oedd Martin Fincat wedi twrio ymhellach na'r sefyllfa arwynebol oedd e'n cael ei hun yna fe. Ac yn gweld, mae lot dy fi I ddiolch I ddiw amdan pa mor wael ydy'n sefyllfa I. A mae'n siŵr bod hynna gan apostol Paul pan oedd e'n sgwennu'r adnod yma. Mhob peth rhowch ddiolch. Os oedd Martin Fincat yn gallu diolch yn ei sefyllfa fe, wel, mae'n siŵr bod pob un ohono ni yn gallu diolch I ddiw am yr hyn mae yn ei roed I ni. A fe allwn ni festru lot o bethau, dim ond rhai yw'r rhain, daioni Duw I gariadau. Ni wedi cael warant na fydd dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw. Mae wedi gaddo cymorth I ni pan ni'n gweddio. Ateb yn gweddio ni. Llwn ni ddiolch am Gristnogion eraill a chymdeithas Gristnogol. Ond wrth gwrs ni hefyd yn gallu diolch I ddiw am roed yr Iesu I ni, a fwch y roedd Iesu wedi I wneud drosto ni. Ia, mhob peth rhowch ddiolch. Ella bod y sefyllfa arwynebol ddim yn rhywbeth ni eisiau diolch amdan, ond trwy dwrio ymhellach fe allwn ni ffeindio rhywbeth I ddiolch I ddiw amdan. Dyna'r cymal cyntaf. Yr ail un, oherwydd hyn yw ewyllus Duw. Ia, mae Duw am I ni ddiolch iddo fe. Dyna beth yw bwriad Duw. Mae o eisiau ni ddiolch iddo fe. A wy'n credu bod ni'n meddwl am hynna yn aml iawn. Ond onid ydy hynna'n naturiol? Os ni jyst yn meddwl amdana ni'n hynna'n, os ni wedi rhoi anreg penblwydd neu anreg nadolig I rywun, nes ni wedi gwneud fyw gymwynas fawr o rywun, da ni'n disgwyl gair o ddiolch, yn tydan? Felly, di ond yn naturiol bod Duw hefyd yn disgwyl bod ni yn diolch iddo fe am y holl bethau mae fe yn ei roed I ni. Ia, hyn yw ewyllus Duw. Mae rhai diwinyddion yn dweud bod y cymal yma nid jyst yn cyfeirio nôl at mhob peth rhowch ddiolch, ond y ddau gymal cynt. Llawenhewch bob amser a gweddiwch yn ddibaid. Ia, llawenhewch bob amser. Mae Duw am I ni fod yn llawen hefyd. Diolch yn llawen. Mae wedi rhoi gymaint I ni. Ni fan hyn yng Nghymru, mae gyda ni wlad mor brydferth. Fe allan ni fyw ar y cynydau a'r ffrwythau llesiam y wlad yma yn tyfu. Mae popeth gyda ni. Mae gyda ni gymaint I ddiolch I ddiw amdan teulu, ffrindiau ac yn y blaen. Mae'r rhestr yn ddiddiwedd. Mae Duw am I ni ddiolch, ond am I ni ddiolch yn llawen iddo fe. Mae gan y Iddewon mewn blwyddyn nifer o wyliau. Mae tair o'r gwyliau yma yn wyliau diolchgarwch. Nid un fel ni, ond mae tair gyda nhw. Y cyntaf, adeg y Pasg, le maen nhw'n diolch I Dduw am I gwaredu nhw o'r Aifft.
Yna, adeg y Pentecost neu'n sylgwyn ni, maen nhw'n diolch i Dduw am roed y ddeddf i Moses, ond maen nhw hefyd yn diolch am y cynheuaf cyntaf. Maen nhw'n dod â ffrwythau cyntaf cynheuaf a rhoed diolch amdano fe. Hyd yn oed cyn bod y cynydau wedi aeddfedu, jyst y darn cyntaf un, a maen nhw'n gwneud gwyl, a maen nhw'n diolch i Dduw amdano fe. Ac yna'r drydedd wyl diolchgarwch ydy rhywun sy'n digwydd tua'r amser yma o'r flwyddyn, a sy'n cyfateb mewn ffordd i'n diolchgarwch ni. Gwyl le maen nhw'n diolch am y cynheuaf, ar ôl i'r cynheuaf yna aeddfedu a phopeth gael ei gasglu i fewn. Maen nhw hefyd adeg yna yn diolch i Dduw am eu cynnal nhw a'i cadw nhw am y 20 mlynedd oedden nhw'n crwydro yn yr anialwch. Ia, yn y gwyliau diolchgarwch yma, nid jyst diolch am y pethau materol bydol mae Iddewon yn wneud, ond maen nhw hefyd yn diolch i Dduw am ei gofal a'i cynhaliaeth. A'r ail beth sydd yn nodweddu y gwyliau yma, iddyn nhw ydy llawenydd. Sewch chi nôl y dyddiau'r Hen Testament yn arbennig. Oedd lot o ganu, oedd yna lot o ddawnsio, canu offerynnau, cerdd, gwledda, oedd ei gyd yn rhan o'r rhain. Diolch, ond diolch yn llawen. Hyn yw ewyllus Duw. Ac yna nola y trydydd cymal yng Nghrist Iesu i chi. Mae'r cymal yma allan glyfiach yn Beibl.net. Fel pobl sy'n perthyn i'r Meseia Iesu. Hynny ydy, mae Paul yn atgoffa ni gan yn bod ni'n Gristnogion, bod gyda ni ddyletswydd pellach i ddiolch i Dduw. Fel mae'r adnod yma yn y llythyr at yr Hebreaid yn deitha ni, gadewch i ni foli Duw drwy'r adeg o achos beth wnaeth Iesu. Y ffrwythau dyn ni'n ei cyflwyno i Dduw ydy'r mawl y mae ef yn ei heiddi. Ia, fel Cristnogion, mae dyletswydd pellach arna ni i ddweud diolch. Ac yn sicr, mi oedd diolch oedd e'n bwysig iawn i'r Iesu. Os chi'n cofio ar y dechrau, nes i ddarllen hanes y 10 gwahanglwydd. 10 wedi cael ei iachau, ond dim ond un yn dod nôl i ddiolch. A rywsyd pan mae rhywun yn darllen yr hanes yna, ac yn darllen geiriau'r Iesu, mae rywsyd yn gallu teimlo y siom yng ngeiriau'r Iesu. Pa le mae y naw? Mae yna siom yn y geiriau yna. Oedd e am ei bobl, oedd e am ei rheina ddod nôl a diolch iddo fe. Ac yn ystod ei weinidogaeth, oedd Crist yn rhoi esiampl o ddiolch. Cofio gwerth porthu'r 5,000? Ar ôl derbyn y 5 torthaidd a'r 2 bysgodyn, mae Iesu yn diolch i Dduw cyn bod ni rhannu nhw. Fy'n peth atgyfodiad Lasarus. Mae Crist yn diolch i Dduw am ateb i weddi fe. Ia, a hyd yn oed yn y swper olaf, ac oedd Crist yn gwybod beth oedd o'i flaen yn y 4 awr ar 20 nesaf, hyd yn oed yn y swper olaf wrth rannu y bara ar gwyn. Mae Iesu'n dweud diolch. Mae'r esiampl yna i ni, Crist i hun yn gweddio ac yn diolch. Ond wrth gwrs, fel Cristnogion, mae eisiau ni ddiolch i Dduw am Iesu, a hyn wrth gwrs oedd Iesu wedi ei wneud droson ni hefyd. Felly, un adnod, 3 chymal.
Mhob peth, ffowch ddiolch. I allwn ni'n diolch am bob peth, ond beth bynnag yn sefyllfa ni, chwilio am rhywbeth i ddiolch i Dduw amdano fe. Hyn yw ewyllus Duw. Cofiwn, mae Duw yn bwriadu ni ddiolch iddo fe a diolch yn llawen. Yng Nghrist Iesu, fel Cristnogion, mae gymaint mwy gyda ni i ddweud diolch i Dduw amdan. Mwyn ei enw. Amen. A fe mynd ola 123. Glendid maith y cread, syndod ei ddieithrwch. Gwyrth ein deia fechan, rhyfeddod bod a byw. Diolch am gael profi yn y dwys ddirgelwch ras a gogoniant, yr anffeithol Dduw, 123. Diolch. A thangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadw yn calonnau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu ein hawglwydd, o'r awr hon, hyd byth. Amen.